76 падапечных тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Маскоўскага раёна Брэста — людзі з абмежаванымі псіхафізічнымі магчымасцямі. Першае і трэцяе аддзяленне дзённага знаходжання размешчаны на вуліцы Халтурына. Другое ж аддзяленне перамясцілася з Гаўрылава на Гродзенскую 6, на трэці паверх былога дома ветэранаў. Там, где мы были ранее, это были просто помещения арендованные. Это было в Веде. Здесь решением горисполкома нам выделено помещение, которое мы оборудовали, и здесь будет находиться второе отделение дневного пребывания для инвалидов. По содействию горисполкома получили, скажем так, в оперативную собственность вот эти вот помещения, которые более просторные, более комфортные, более удобные. Мы считаем, что здесь этому отделению будет более лучше, чем там. Задача государства, которая нацелена на социальное обеспечение малозащищенных граждан, она в полной мере реализуется. Мы все делаем только для того, чтобы более качественно оказывать услуги. Плюсам стала тое, што ў будынку ёсць спецыяльны пад'езд у корпус і два ліфты. Былая майстэрня займала 42 квадратных метры. Цяпер жа магчымасцяў для працоўнай рэабілітацыі стала ўдвая больш. Здесь у нас две мастерских. То есть мы можем ребят поделить на группы. Это тоже для них хорошо, так как больше будет внимания уделяться каждому ребенку. Здесь мы планируем 17 разместить человек, а в следующем помещении 12. Мы рады, что улучшили условия для наших детей. Появилось больше места, потому что была одна мастерская, все вместе было, кухня. Здесь, конечно, побольше. Разгарнуцца ёсць дзе. Тут і прасторныя майстэрні, і кухня са сталовай. Заняцца таксама. Штодзень з раніцы да вечара падапечныя аддзялення могуць наведваць шматлікія гурткі. У іх ліку умелыя рукі, культура маўлення і нават кулінарнае майстэрства. Дзіяна Мішчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».